Esther a lian 8. Jew mite in a nan theih nading thu kipia. Tua ni mahin kumpipa Ahasuerus in Jew mite gal ahi Haman neihsa khempeuh kumpinu Esther tungah pia hi. Tua ciangin kumpipa omna ah Mordekai hong tung hi. Bang hang hiam cihleh amah tawh a kinaina zia kumpipa kiangah Esther in gen hi. Tua ciangin kumpipa in Haman tung panin a lakkiksa minthuna zungbuh pen suahkhia in Mordekai a pia hi. Tua hi-a Haman neihsa khempeuh a uk dingin Esther in Mordekai a koih hi. Kumpipa mai-ah Esther khatvei va pai kikin khitui naptui tawh a khe mai-ah va puk a, Agag mi Haman vaihawm siatna lianpi le Jew mite a sawmna thu a kipelh kik theih nadingin va thum hi. Kumpipa in Esther lamah a khamciang khut na zan a, tua ciangin Esther thoto in kumpipa mai-ah dingin kei nong hehpih zawh a, hih ka ngaihsutna man na sak a, hoih na sak le na ukna gam sung khempeuh ah a om Jew mite thah nading a sawmna in Agagte beh Hammedatha tapa Haman in a laigelhte dawhkik nadingin lai khat gelhsak in, ka mipihte tungah hih siatna lianpi a tung ka muh ding bangci thuak zawh ding ka hi hiam? Ahih kei leh ka innkuanpih tungah a tung hih siatna ka muh ding bangci thuak zawh ding ka hi hiam? A ci hi. Tua ciangin kumpipa Ahasuerus in kumpinu Esther le Jew mi Mordekai tungah Haman in Jew mite thah hong sawm ahih manin sing tungah amah kikhailum khin a, Haman neihsa khempeuh Esther tungah kong pia khin hi. Kumpipa min tawh kigelhin kumpipa min thuhna tawh a kithu khinsa lai pen kidok kik thei nawn lo ahih manin tu-in Jew mite tawh kisai-in hoih dinga na up bangin kumpipa min tawh gelh inla, tua khit ciangin kumpipa min thuhna zungbuh tawh thuh in, a ci hi. Tua ahih ciangin a kha thumna ahi Sivan kha a ni 13 ni-in kumpipa lai-atte kisam a, Mordekai gen bang tektekin Jew mite tung le India panin Ethiopia dong gam 127 a uk ahi gam tampi a ukte, gam khat a ukte le tua gam sunga uliante tungah lai kihawm kik a, amau lai ciat le amau pau ciatin kigelh a, Jew mite ading zong amau lai le amau pau mahin kigelh hi. Tua lai pen kumpipa Ahasuerus minin kigelhin kumpipa min thuhna zungbuh mah tawh kithuh a, kumpi sakol bukah a kikhawi kumpipa sakolte tungah laitaite kituangsakin lai kihawmsak hi. Kha 12na ahi Adar kha a ni 13na ni khat sungin kumpi Ahasuerus ukna gam sung khempeuh ah Jew mite in amau a sim ding mi ahih kei leh a gamte hih nading panin khua khempeuh ah amau na kipawlin na kihu in, tua banga amaute a hih dingte pen a numei a naupangin susia in, thatin a beisak nading uh le a neihsate uh a laksak theih nadingun hih banga lai piakna tawh kumpipa in Jew mite tungah hih theih nading thu a pia hi. Tua thupiakna lai pen gam khempeuh ah kihawmin mi khempeuh kitheisakin amau galte a thukkik nading ahi tua ni tawh kisai-in Jew mite a kiginkholh ding uh ahi hi. Tua ahih ciangin kumpipa sakolte tungah laitaite tuangin kumpipa thukin sawl mah bangin nawhtai uh hi. Tua ciangin kumpi khua Susa khuapi sungah zong tua thupiakna lai a kihawm hi. Tua ciangin kumpi puan a san le a kang silhin kham tawh kibawl kumpi lukhu lianpi khu-in saihadial puannel le puansan silhsa in kumpipa omna panin Mordekai paikhia hi. Tua ciangin Susa khuapi sung mi khempeuh lungdamin awng uh hi. Tua hi-a Jew mite in suahtakna, lungdamna le pahtawina ngah uh hi. Kumpipa thupiakna a tunna gam le khua khempeuh ah Jew mite adingin lungdamna le kipahna a, pawi bawlna le nasep khawlin zumkhakna a om hi. Tua hi a, midangte in Jew mite kihta uh ahih manin tua gama om mi tampi takin Jew mi ka hi uh hi, a ci uh hi.